Tere hommikust. Kuidas läheb? No näed, midagi on kohale jõudnud Ameerika maalt, tormi käest. Tellisid juppe? No seal on jah, meil siin tuleb, midagi peab ju nägema ka, kui autoga sõidad, et siis paneme siia väiksed kellad. No näita. Teeme näita väikseid kellasi. Teeme armatuuri vendile. No siin väikene valik nendest, mis kõik külge lähevad. Nii, mis siis läks? Alguses oli ju plaan hästi minimalistlik värk, aga nüüd on vist full värk. Valis väljagi, et meil oli jah, et veetempi oli rõhk ja spidoja taha nagu, aga taheti ikkagi, kütusetaset peaks ka ikka nägema. No ikka jah. Aga puust oli tähtis. See on siis kütusetase. Siis on puust. Puust, jah. Okei, see on, talle ei ole nii suur puust enam, pisike puust. No, ega väiksemat ei tehta tänapäeval. Jah. 0,5 baari näidata. Veetemp on ju. Siis on õlirõhk. Õlirõhk, jah. Spidomeeter. Vaat sellega tahaks sõita siukse kiirusega, vaata, mis saab. Nalja. Ja siis on meil tahomeeter. Jah, just. Okei. Palju see mootor üldse pöördusse käib? Oi, 6,5 või? Jah, kuskil sinna kanti on. Just. Ja kui väheks jääb, siis saab mootorit upgrade'ida. Noh, ma arvan, et sellise jõu ja kaalusuhte juures ei ole see vist enam vajalik. Ega klient ei soovinudki seda kõige suuremat jõudu siia saada, tema hoopis rohkem seda hallataga, et ehk siis me ikkagi see traction control oli nagu kõige põhilisem asi, mis oli nagu selle swapi nagu siis elektroonilise swapi nagu põhimõte. Eesmärk. Jah, eesmärk. Oota, aga sa tegid siin, ma vaatan praegu juba nägin silmanurgast, et sa oled siia teinud mingit. No kooliadapterid on jah selles. Okei, siia tegid mingid adapterid, jah? GTR-i koilid, aga need on ikkagi natukene pikemad. Printisid siia? Jah. Nii, lähevad paika. Just. Ma ei julge suruda kirjas. No ei lähe sissegi, et on otsagigi. Vaata, ma pean õigesse auku saama. Jäta nüüd sasi professionaalide jaoks, et ära nüüd hakka. Ei, kõik on hästi, kõik on hästi. Ja nii, ja kruvi läheb siit sisse või polt on ju. Jah, jääb kinni ja ongi korras. Direct fire. Professionaalid, mees, mida sa nurid siin? Pan kaamera kinni. Jah. Et siia peab ka mingisuguse mütsi nüüd peale mõtlema veel. Jagajale, et siit saab nuka anduri. Jagaja sees on jah andurid, et nuka ja vända andur mõlemad. Tal vända peal otseselt ei olegi. Teed siia ilusa kupli peale, jah? No kasutame äragi, et ei ole mõtet liiga palju ratast leiutada. Toimib küll sellise auto ja sellise jõu juures. Ma arvan küll. Just. Rattasensorid on külles või? Rattasensorid on külles, jah. Nii, siin pool on meil. Need sai siis siia poole sisse aratatud, et kasutasime siis ära hetkel mingisugused vaagi nukaandurid. Need on head pisikesed ja kompaktsed, ja kinnitused on ka normaalsed. Põhimõtteliselt läheb sulle ette, läheb mõlemale poole, on ju? Ja ikka. Ja taga on tal tegelikult sild lukusega paite mõlemale poole. No, ei teagi, kas on lukus. On vist ikka, näed, täitsa lukus. Ühesõnaga paite mõlemale poole, et siis on kindel. Kiirem reaktsioon isegi, kui ma ei tea, mis lukk seal on. Täiustatud sai siis ka kütusesüsteem, et siin oli välised pumbad, aga ossime normaalse ma juba täitsin, et ta ehitas seda paaki, nüüd on valmis. Ja siis kütusetaseme andur tuli ka ära, et nüüd saab selle ka siis ära ühendada. Selle otse Altechisse. Jah, saavad nii kellad kui ka aju näha, et seda. Ja omaette teema veel kalibreerimine, hakkad siin tilk-tilga haaval sisse valama. No õnneks seda ei olegi, et seal on niikuinii, see kõrgus on ju seal liitritega me ei vaata, me vaatame ikkagi, kas on veerand pool või täispaak, nii et andur juba isegi on sama pikkusega siis. See näitab ära, et jah. Ja siis pole veel midagi. Eile sai veel esimest korda toite taha pannud ajudele ja see, kui siiber ära kalibreeritud. Sinni välja visanud? Veel ei visanud, et no võtsin igaks juhuks ikkagi pihustud küljest ära, et päris palju asju on siin, et starterid ja muud asjad, et kohe käid nagu toite taha paned, et ei hakkaks starter ringi käima. Üks suuna tuli vähemalt vilkus, siis me peame sisendid üle vaatama, et eks see on vale polaarsus või midagi siukest, et siis veel, need on vaja nüüd ära nokkida. Siis hakkame selle keskkonsooli ja armatuuriga tegelema.
Nojah, siia teeme siia custom väljundiga, et kõikide asjadele. Nüüd on natukene vanaks jäänud ja aga küll saab. Küll saab. Just. No aga nüüd põhimõtteliselt ei ole enam jupide taga, nüüd on ainult tööd vaja teha. Jah, see on alati olnud. Tööd on vaja kogu aeg teha. Ja siis, kui käima paned, siis tuleb jälle mõni üllatus. Noh, ega jah, mootorit meie ei ole lahti võtnud ja seda ei teagi, et väidetavalt käis. Just. Õnneks siin klient ei taha nagu maksimumiga kätte saada, siis on täiesti mõistlik tegelikult, ei olegi vajagi, et mõni auto võib ka nagu sõita nii, et ei ole max power. No jah, selles mõttes, ma lähengi praegu Dünosse jälle max powerit otsima, ega siin kõikide soov reeglina on ikka max, kõik max nagu, kõik põhjakellad. Saunas on vaja võrrelda ikkagi, et kellel rohkem on. Kellel pikem, kellel kaugemale, kellel rohkem, jah. Just. No selge, tõin mölla, siis ma võtan siin väikseid katekaid ka ja siis lasen sul rahulikult tööd teha, ma vaatan terve kastitäis asju ja üle ka. No siit on jah, ega siin pool kasti juba toodi, aga pool panime veel juurde ka. Ja. Ma kuulsin, et üks päev juba siin üks häält. Tuli siit või? Tuli, jah? Tuli. Kuidas on? Edukas oli see või? Ringi käib. Starter töötas? Jaa, starter töötas. Mis sa teed? Oot, ma vaatan. Tagurpidi käigu tuli. Töötab. Jah, just. Me ei tööta üle. Piirid on läbi. Testid, jah? Jah, testime funktsioone. BMU-d seadistad, ma saan aru. Jah, siin kõike, aju ja BMU-d koos. Näita, kuidas see BMU välja näeb siin näiteks, kui sa mõnda väljundit siin seadistad. Siin otseselt ei näegi siin niimoodi eraldi BMU-des, sest et... Need on ühe softis on, jah? Jah, sa näed lihtsalt sisendeid ja väljundeid ja kas on siis mõnel asjal on siis määratud kuskile on siis BMU sisend määratud või funktsioonile või siis Ühesõnaga ise määrad ära. Kõigepealt on ajusisendid ja siis hakkavad nüüd tulevad BMU väljundid. Näed värvi ära, need numbrid ära. Ja siin ta nagu näitab ka voldid ja kõik, kui palju praegu mingid koormused on, nagu midagi otsid nagu näiteks, et siis sa saad suunatuled näiteks tööle panna, siis ta näitab siit, et see väljund muutub nagu aktiivselt. Et siis sa saad teada, et näiteks kui sul on mõne teise juhtme taha pantud see funktsioon või midagi siukest, siis otsid, mis juhe see on. Et siis sa paned selle funktsiooni tööle ja sa vaatad, milline funktsioon siin hakkab märkuma. Ja ta muudab nagu värvi, see mustast läheb roheliseks, et see juhe muudab hetkel, näiteks siin on näiteks nagu näha, et drive-by-wire hoiab oma positsiooni, siis ta näitab, et significant change detected. Et ta pulseerib praegu drive-by-wire mootor. Just. Saime siis eile toite taha panna ja ajasime starteriga ringi, panime süütenurgad paika. Süütenulli, jah, et siis nüüd on ta nagu +-3 kraadi käivitamise hetkes peaks olema. Ja siis, kui käima läheb, siis saab ta siis paneme ta täpselt jah, nagu paikaga, et aga teeme muud asjad praegu ära ja siis hakkame käivitama. No seda ikkagi õhtulgi, et kuna muidu oleks terve tuba suitsu täis. Ja, ma ootan huvi. Piusti kinni või? Tundub nii. Vahetasime piust süütepoolid ära, et ikkagi 3 silindri tööta ja siis tõmbasime piusti pistikud ristiga, et ikka 3 silindri tööta. No. Siis äkki... Tähendab säde, süütepoolid ja säde... Küünal on kuiv huvitav, seda ei tea veel. Ma ei maha võtta. Ega praegu on 3 silindri sumps on ka 100 kraadi, teisel on 250. No siis see ei tööta. Siis ei tööta. Aga sa aitad ju? Ma aitan või? Ja see mees aitab? See mees aitab praegu. Ei see midagi. Sina ka ei aita? Ma olen moraalseks toeks. Tõin, vaat see nüüd löövad need omad vitsad. Mis vitsad? Jah, tassid jätsid mehed siin mitmeks kuuks üksi tööle, nüüd jätavad sind ka. Näed, las professionaalid teevad tööd. Ma vaatasin Teppi ja Magnus tõstis pistikuid ringi. Jah, ja mina laiutan käsi. Me oleme need väiksed töösipelgad lihtsalt. Jah.
ei tule ära. Nii, selle poole oma, see on selle poole oma. Noh, ega peale vaadates vist aru ei saa ka. No pane pistit külge, teeme rahvale pulli ka. Rahvale pulli. Pane ainult see üks silinder, mis ei töödanud, pane piusti kinni. Vaata, kas... Praegu see on see, mis ei töödanud. See ei töödanud, jah. Kahega tööd ei lähegi, kolmaga peal ei läheb tööd. Aga noh, seal, jah, pane see... Eeldame, et tõnd tegi juhtmed korralikult. Pane vooliku ka, aga... Tegin ju juhtmed ju. Kui ma 3.4. tõstin, siis töötas. Töötas, jah? Siis juhtmed töötavad, tõnd on hästi teinud. Ei, pane nüüd see kamber ka peale, see lendab minema. Lendab mina? Kuhu ta lendab, ega sa gaasi ei pane? Sa pead seda lõdvikut filmima. Mis see teeb? Vuu, lendab juba või? Teine ots on siis, äkki hiir on sees? Ei, siin on vaata. Ei, tal on terve see vaakum on teises kohas enne see kompressorit. Siis on vaja, ei tohi niisugused lõdvikud olla. Need pole meie tehtud. Need ei ole meie tehtud, aga need saame kõik jälle meie teha. Seal on enne kompressorit. Jah. Siis seda vaadata. Ja Tiine vaakumisse, jah. Niimoodi see mootor ei saa töötada. Käima hakkas, jah? Ja vaata see on täitsa koos, täiesti koos. Ta ei saa. Ja no ju siis... Kõik on kokku inimesed. Ta ei saagi käia ju. Ei, silindrid töötab, ma hääle järgi saan aru. Noh, näita, mis tõin teeb. No praegu on ju nüüd 100% koos ju. Ja väga ilusti töötab peaaegu. Joo! Tõnne, näpu püsti. Nüüd peab ainult torusi hakkama ehitama. Kehitada, jäigalt kehitada, jah. Saab Magnus tööd jälle. Noh, töö tuli jälle uksest aknast ise. Tuut, jah. No mis teed? Kuulerile kinnitusi hetkel. See on ikka räme suur kuuler, kuule. Ülisuur, jah. Vaata, kui elukas siis. Mis asi meil nii võimas on? See on see Estfield. Estfield, jah? Jah. Sellele on vaja uus torustik ja kuuler ära kinnitada. Et tuleb välja, et see, mis seal oli, ei toimi nii nagu võiks. No ma filmisin seda, et see läks niimoodi tõmbas kokku. Jah. Et tulevad nagu lisakulud kliendile, et on vaja ühe korra ja korralikult ikkagi teha. Kuule, aga sul on äge prille. Näin, jah? See on päikseprill või? See on keevitaja prill või? Need on päikseprill, aga taastud kasta nüüd selle... Metalli lõikamiseks? Või kui kuuma nad ka tavast ikkagi need... Tere, jah? Kipud olutama juhtul, kui annad kuuma. Ja. Lihtsalt praegu need läbipaistvad on kuskil jooksus, ootavad koodilöökut. Ja, need on, ma tean, kelle käes. Jah. Meil on siin üks liige töökojas juures ja see vend on, jah, omastab neid asju. Natuke, jah. No jah, äge. Ma lähen vaatan, mis asjale sa külge paned need siis. Mina vaatan, mis ma teid vaatan. Ahistab siin jälle. Jah, üldse tööd teha ei saa. Jaa, tänu minule ongi siin tööd praegust, et vaata, ahistamisest on tolku. Inimene vaatab, ütleb, et ma tahaks ka Estfieldi ehitada. Tuleb tegema siukse asjaga, jah? See on näha. Elu näitab, jah. Siit tuleb toru. Põhimõtteliselt saab alguse. Läheb siit, tule tagant. Siia. Siukene vähe kitsas. Jep, suht kitsas on, sest pärast peab nüüd mootori külje pealt alt. Siia tagasi. Jah, siia. Nurka tagasi veel. Siia alla. Jep. Mis hakkab pärast tulema tiirgu siia. No nii, tahtsin teile näidata ühte põnevat asja. Meil on ju Pärnus chiptuningu edasimüüja ja seal on Dynoteenused, selline ettevõte täitsa ringraja ääres.
ja teengi neile remote tuuningut, on ju, siin on logi lahti, ma saan siit vaadata, mis on siis mootoriga, või teab, mis siis mootoriga toimub, on ju, ja siit ma saan isegi vaadata dünotõmmet, sisuliselt näha, mis teeb lambda, boost, kuidas vääne graafik, ütleme siis väände ja jõugraafik, kuidas reageerivad, on ju, sellele minu tuuningule. Et see on nagu siis next level täna, et ei pea ainult pilte vaatama ja siis kuulama, et kuidas siis auto sõidab või siis kuidas ta reageerib tuunimisele, nii et praegu hetkel me teeme siis juba 13. faili ja siit ma sain siis tagasiside.